Tini 30 tarik 6 mas 2023 ni nongno success guti rinai tei house rinai narok sada kangke channel no subscribe khai bell icon no click khai tongdi hingke tini ni guti wngkha narok normal o thongdi kisa 59 56 23 31 69 07 65 69 তারপরে 08 49 26 31 29 tei 30 okay abo normal o wngkha tini hingke haino hai abo khe extra normal wngkha tini 15 89 45 81 93 49 তারপরে 39 53 33 03 35 46 00 92 52 31 okay asungno hingke naro abo bo extra o play khai mano sada kangkai hingke angkha o tini 100% success mannai hingke norok tai kaisa target number tini ni target wngkha target number reodo no norok thungna amsakhai thungri 89 00 40 04 তারপরে 54 18 50 83 38 90 42 61 72 56 85 hingke narok sada kangka amoni bo narok play khlai mannai hingke chada yakhai narok play takhai di hingke tini ni house house wngkha narok miyaforo ang 3 tai 8 house ni mani second round no success wngjak hingke norok video o nainai mano tini ni house wngkha 6 tei 1 house tongnai hingke single guti wngkha tini ni bagoi 18 tei 61 norok sada kangkha abono single guti tini sala play khlai nai di hingke tini bagoi wngkha malaya no next video o.